Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou. Un felis anochi na tur ku ta skucha i mira nos. Awe Amerigo Today t'ei pa kompañá bosnan awe un ora largu di programa. Mi ta kontentu ku t'ei di t'ei bèk awe huntu ku tur esunnan esunnan ku ta skucha nos awe. Awe nos tin bastante informashon pa nos kompartí ku bosnan tur, informashonnan valioso. I tambe naturalmente nos por kombersá i deliberá riba último akontesimientonan i loke ku ta pasa den gobernashon. Manera ku san sa, reforma, reforma ta reforma i reforma mester bin. Pa dikon? Paso un mihó Kòrsou ta posibel, pero no ku e gobernantenan ku tin aktualmente. Ku e gobernantenan aki ta di malu en peor, Guatemala pa Guatepeor. Pero promé ku nos bai pasa over na e e detayesnan, e informashonnan ku mi tin pa bosan tur awe nochi, mi kier a menshoná kaminda bosan tambe por komuniká ku nos, es desir riba nos selular, sms, sinku diesocho, bintikuater, sinkuenta i ocho, BBN pin di MFK, 265 FB 17 B, e email adrès ta info@mfk.an. Pero prome tambe nos por bosan por komuniká ku nos riba nos Twitter account @GerritSchotte, Facebook nos tin facebook.com/SchotteGerrit òf Facebook di MFK ta facebook.com/MovementoFuturoKòrsou. Nos Instagram ta esei na @GerritSchotte. E programa ta wòrdu di upload via YouTube òf via di Soundcloud, www.youtube.com anto bo ta tik Gerrit Schotte aden. E programa lo ta online e dia despues den oranan di mèrdia pa ripitishon digital. I pa bosan tur mi tin ku bisa i trese un un notisia masha agradabel awe ku awe nos a bai estrená nos MFK TV nobo. Anto esei bo pañ'é via gerritschotte.com/mfk strepi meimei TV slash. Mi ta ripití un bia mas, gerritschotte.com/mfk strepi meimei TV slash. Ei bosan ta haña nos. Ya, bosan tur tine? Wèl, bai mesora awoki riba e site ei, bo ta haña mi ta papia ku bo direktamente nobo nobo awe te den bosan kas. Sí, shornan, manera mi a bisa awe nos tin un programa basta kargá, basta informashon. E último tempunan aki manera bosan sa kosnan ta bai di mal en peor. Un mihó Kòrsou semper ta posibel i reforma. Reforma ta pa nos tur i ta i pa nos tur i di nos tur. Manera boso sa último tempunan aki e gobièrnu aktual no tin pa riba, no tin pa bou. E gobièrnu no tin un direkshon, ta ad hoc kosnan ta sosodé pa loko. Awor ki nan ta den un style di kome otro, kachó ta kome kachó. I asina ki nos ta bezig ta drai ku un gobièrnu ku e a bisa ku e ta bin hasi kosnan ku ta profeshonalnan ta, ku nan ta bin hasi kosnan na drechi, anto bo ta mira den e debakle ke ta hinka e pueblo aki. Nos a tin un par di reunion basta interesante, nan mi kuminsá ku e reunion promé di e gobièrnu aki. Foral e parti di enseñansa tabata un desaster kompleto. Pasobra manera boso sa, ora e ministernan a disidí ku nan ta drai e desishon bèk, ora ku nan ku ta profeshonal a sinta bastante tempu tuma medida, anto un par di muchi skol mester bin bisa e profeshonalnan aki ku tin años ta bisa ku nan ta profeshonal, nan a traha den e vèlt, nan a bai sinta den konseho di minister, traha, bisa kiko nan tin mester, kon nan tin ku hasié, kon nan ke tuma medida, unda nan ta bai kòrta pa bon pa enseñansa. Ora nan a tuma medida tabata un kos kompletamente deskabeyá ku lo hinka enseñansa den su skitpad i ku enseñansa lo no por a funshoná na drechi. Pasobra e medidanan ku nan a tuma ta pa perhudiká enseñansa i perhudiká e muchanan, e nèt e muchanan di skol aki ku tur dia nan boka ta yen pa papia tokante di mucha. Anto awor ku nan mester yuda nan, nan ta tuma medidanan ku nèt ta perhudiká e mucha skolnan aki. Un bèrgwensa total ku un gobièrnu sin sorti vishon E ta manera tuma desishon pa ad hoc, pa loko e ta traha. E ta tuma desishon, e ta dal bai, anto ora e kabi dal bai, e ta bai dal ayanan. Anto ora e kabi bai dal, e ta bin sa kila hasi kos robes, anto awor e ke drai tur kos bek. Pero, den enseñansa mester tuma medida si. Pasobra si bo no tum'é den lengte, bo tin ku tum'é den breedte. Pero nan, awor nos a puntra minister duidelijk, ki medida bo ta bin kuné Awoki ku esunnan ku bo a para aki. Paso bo mester tuma medida paso bo mester bai ekonomisá den enseñansa manera nan a bisa. Bo ta bisa no tin niun medida pero bo sta un wara un ratu paso mas ta bin. Pasobra nan ta lubidá i nan ta lubidá kere ku tur hende ta pensa meskó ku nan òf ta tur hende ta pensa mes bobo ku nan. Nan ta lubidá ku desaroyo ta sigui i nan ta keda mará den tempu en bes di nan sigui ku e desaroyo. So e desaroyo ta sigui sigui. Anto ora ta yega e ora, e ora bèrdat ta yega ku ya, bo por skonde tur kos, bo ta haña bo tin ku bin punda. Anto ora bo bin punda, anto e ora ei nos ta kita bo blosudu pa pueblo for mira ta ki intenshon bo ta tin, ta kiko bo ta ta pensa di bai hasi ku e pueblo aki despues di tantu medida ku bo a tuma ku kosnan no ta bai bon, te ainda bo ta ketu bai ta bai tuma medida. Anto un pajarito a fluit nos ku un beke nan ta bai anunsiá ku nan ta tin un surplus aña pasá. Anto tin un surplus aña pasá anto ta tuma medida ketu bai. Ya, pasobra awor ki ta ámtenarnan nan ta bezig kuné. Pero si nos sigui den enseñansa E meneer di skolnan tambe nan ta kere koe nan, hinka nan den un sorto di GOA, mara nan huntu ku e ambtenarnan pa mi hamber nan bisa nan, bosan tambe ta tei den e reunion i bosan tambe bai djakuerdo pa tuma e medidanan aki, ku ta sinkuenta miyon nan ke bai bespaar dor di tuma medida kontra tur e ambtenarnan. Sinkuenta miyon nan ke spaar, loontreden, vakantiegeld, anto Tambe ku bo no ta haña indexering. E tres kos ta ainda ta bai kòrta fe di e ámtenarnan. Anto e ámtenarnan akinan, ora nan pasa e lei aki no, mi ke pa otro hendenan skucha bon ki ta bisa aki. Pasobra ora nan kabi pasa e lei, nan bai di akuerdo, nan pasa e lei, e no ta konta pa ámtenarnan so no, e ta konta pa esunnan semi tambe. Pasobra nan tambe ta bai haña. Pasobra ora e pasa e lei anto bo kere ku ta pa ámtenar so, esunnan ku ta den banda ei, semi ámtenarij ei, tambe ta haña e sla. Bo no kere ku nan ta skapa. Pasobra ta sinkuenta miyon mester kòrta e aña aki den bo stan benefisionan. Ora nan a kaba di masakrá e penshonadonan, ma anunsiá fei aña pasá Ku bo stan ámtenar e gobièrnu ki ta biniendo pa bo stan. No worry, nan di no por mishi ku nan. Ata nan den Chocopey, ata nan den Chocopey. Aya banda nan Aqualectra tambe a disidí di kòrta den su benefisionan di nan empleadonan ku ku sindikatonan ta bezig ta negoshá. Tin un par a firma, un par no a firma, nan ta bezig ku esei ainda, pero esei tin ku bin ainda. Pero pa mi keda riba e e. E enseñansa kinanan. Dus in feite ku la anunsiá enseñansa liber, a anunsiá ku ta bai sigui elevá enseñansa, pero ora bo mira ki ta pasando awor aki bo ta mira ku ta mas atras enseñansa ta bai en bes di elevá. Manera bisa ku nan keda tuma medidanan, awor ke nan a stòp nan, pero den pipeline ei tin otro medida ku ta bai bin. I e medidanan ta bai bin, bo sa dikon? Pasobra aparte ku nan tin ku kòrta den e ambtenarnan, tin ku kòrta 30 miyon den e fundashonnan. Anto, den e lista di fundashonnan aki no un tin un ministerio ku no tin un fundashon bo dje. No tin ni un. Anto e den tin ku bai kòrta 30 miyon tambe. Kimen e fundashonnan ku nan lanta, e fundashonnan serka e esun di minister di enseñansa, wetenschap en cultuur, ya. M'a puntra e minister esaki tambe, e fundashonnan ku ku stichtingnan ku ta kai pa e bo, kua di nan bosan ta bai kòrta den nan i kuantu sèn? E por a kontestá mi, e por a kontestá mi. M'a kun puntra premé Asjes, e stichtingnan ku fundashonnan ku ta kai boi minister di Algemene Zaken, kuantu sèn, kuantu nan ta? Kuantu sèn bo ta bai kita fi nan pa bo yega alkansá e 30 mion? Kuantu sèn kada un di e fundashonnan ei bo ta bai kòrta den nan? Tampoko un kontestá mi. Mi a puntra e minister di SOA mesun pregunta. Tampoko mi no a kontesta. Mi ta kere ku e siman aki mes ta bai un karta di mi pa tur e ministernan aki pa nan indiká mi Kua ta e fundashonnan ku nan ta ku ta boi nan ku nan ta bai kòrta i kuantu sèn nan ta bai kòrta fi nan? Paso ta interesante i importante pa mi sa. I e ora mi ke sa e fundashon FDRS ei ku nan a lanta di Glenn Sulvaran ku Marvina Cecilia ku e tambe ta bai kòrta den dje. Ta masha interesante pa mi sa paso di dje si nan un papia nada. Paso aya banda e kos a sigui bai dor normal. Esei nan a keda ku nan 4.3 mion ku nan a haña riba un ganga i nan a disidí dal bai kuné paso esei ta akuerdonan ku nan a regla den den nan akuerdo di gobernashon ku ta bai regla pastechi pa otro i FDRS ta un dje pastechinan ei ku Glenn Sulvaran a haña di moda ku e por sigui mantené e gobièrnu aki riba su pia. Anto pa e gobièrnu no kai Nan tin ku komplasé i nan tin ku bai di akuerdo pa dun'é e sèn, sino e por trèk su sosten di e gobièrnu aki. Pero ta esei nan no ke, pasobra e gobièrnu tin maki kai. E gobièrnu tin maki kai pasobra e gobièrnu aki tin hopi kos mas ku nan tin den pipeline ku nan ta bezig kuné pa nan bai masakrá e e pueblo aki. Manera mi a bisa kaba ku e aña aki tin 28 medida mas ku nan tin ku bai tuma. Nan ta bo keda ketu bisa no nan ta asina un ta bèrdat, pero kuchi kuchi e bedidanan ke bin. Ata nan a kuminsá ku esun enseñansa pa nos keda riba e topiko ke ta bai, nan a revok'é bèk. Pero tin otro kos ta bin, tin e fundashonnan pa enseñansa tambe ku nan ta bai. Den e nuebe ministerionan ei ta basta fundashon ta bai hesla. Wende ta basta, ta basta fundashon ta bai hesla. Anto fundashonnan ku ta hasi kos bon pa komunidat. Anto un beki ora mi papia di e minister di SOW ku tabata un desaster total tambe, bo ta sa kiko su intencion ta anto kon el a regla pastechi pa su friends and familiesnan, anto e hendenan mes ku el a primiti no. Pero kedando riba enseñansa atrobe e minister no por a indica na nos ta kuantu of na unda e ta bai korta pa haña sèn pa drecha e balansa di pago manera nan ta bisa ku nan di ta malu. Nan di! Pero nan nan ta nan a gaña pueblo ku kosnan ta malu pa nan por tuma e medidanan aki. Anto awor aki mañan ku Dios ke pueblo ora bo tende ku tin un surplus bo sa kuantu ta tin. Ta gaña nan a gaña bo pa nan tuma medida kontra bo. E medidanan aki nan ta bai sigui ku nan. Paso nan tin un CFT riba nai ku nan no por bira. Ni drai rònt un tiki, paso CFT a indiká nos na nos kaba ku nan a bisa ku gobièrnu no ta deliver, gobièrnu no ta kumpli. Anto nan a para duru ku e aña aki ainda gobièrnu tin ku bai gasta, bai ekonomisá 130 miyon florin. Si nan no ekonomisá, nan no ta haña un goedkeurende verklaring pa nan presupuesto pa aña 2015. Anto ta aña 2015 e gobièrnu ke bisa ta bira tempu pa rekuperashon ku tur hende ta bai haña nan sènnan bèk ku nan a kita fi nan. E koe ta leu fi bèrdat. Leu fi bèrdat. Pasobra awe ata Alex Osaria ke manda karta, ke manda Punta Jardim pa papia riba leinan fiskal. Pasobra 2015 a primintí hendenan ku ta haña nan sèn. Bo ta kere pa awoki, awoki ya nos seis luna ta kabando aki kaba. Te aki seis luna, den seis lunanan ei bo ke bisa mi ku bo por regla tur kos ku ta haña e sèn bèk? No, shona, no ta asina ku ei ta bai no. Ta p'esei mester bin reforma. So un mihó Kòrsou ta posibel, pero no ke tipo di gobernashonnan ku nos tin akinan. Paso enseñansa ta un parti vital di nos di nos ekonomia, ya. Si bo ke mansipá, manera ta bisa si bo ke tin nation building den bo pais, bo mester zòrg pa bo tin un bon enseñansa tòg. Anto e nenan aki ta zòrg pa no tin bon enseñansa. Ke manera nan ta kibrando enseñansa, bo sa dikon? Pa mata e pais. Pa tin dominio di Hulanda atrobe. Net hendenan ku bosan ta kere aki, ta nan ta tras di henter e asuntu pa Hulanda drenta i dominá. Bo sa dikon? Pasobra nan a bai firma, nan a bai firma, tende aki, den e Vierlandenoverleg, e Minister Hustisianan ei, pa amplia e Rijkswetnan riba hustisia, en bes di terminá, nan a pidi pa amplia nan, verleng nan, hasi nan mas largu pa dos of tres aña mas. Mi tin ku bai saka un karta pa mi puntra minister ei ki dia el a e machtiging di Rijksministerraad of ki dia Staten, el a bin Staten bisa ku el ta bai firma pa verleng, verleng, ora bo amplia e lei en bes di kita e lei. E ta bai ampi'é pa hende nan sigui keda. Anto ademas awoki ku e ta yag riba meneer Wernet ku ta korpschef ku nan a bisa ku nan sin ta yag riba hende mi sa ku boso ta kòrda nan no ta yag riba hende e dia di CPA ku nan a zòrg di duna nan un golden handshake 3.2 miyon tantu na Codela komo komo na CPA Enanan ku la mal manehá e lugánan, nan a disidí ku nan no ta bai korte ku nan. Nan ta duna nan sèn na lugá, duna nan sèn, no bai korte, stòp e kaso den korte ei. Anto ku wèrnèt si bo ta bai korte, ku wèrnèt si e sinta profeshonal, e sinta yu i tera no, e si un ta profeshonal no, ke tanto? Paso en ke hasi loke ku bosnan ke bis'é, ta p'esei bo sa asina kuné? E si bo ta bai korte kuné, awor bo bai korte kuné, el a gana bo. No, bo ke sigui. Ta kòrda tempu gabinete Schotten kuantu nan a bisa ken e Gomes a gana tres be, kuater be. Awor ke Gomes a pèrdè e kaso den su totalidat, si nan ta papia. Nan papia nada, nan a keda ketu. Gomes a pèrdè e kaso, shonnan. Pèrdè e kaso. Anto awor ki Wernet a gana e kaso kontra e gobièrnu maligno aki. Paso ya el a buska un korpschef Hulanda, un makamba pa pute nan. Alex Osaria, independentista ku bo ta bisa bo ta. Awe ta makamba bo ta bin buta pa drai kuerpo polisial. Bas ku e makamba kaba pa bin komo prokurador general. Ta boi bo sa maneho. Abo zorg pa Makamba bin como Procurador General. Abo zorg Alex Rosaria, independentista. Abo a zorg pa den Ministerio Publico un Makamba ta na cabes. Awe bo ta zorg pa den Cuerpo Policial un Makamba ta na cabes atrobe. Y awe abo ta zorg pa RST, un entidad cu ta para riba dje. ku ni parlamento, ni gobièrnu, ni wes, ni nuende no tin nada di bisa, awe bo ta zòrg pa bole verleng e kontrakt ku e mesun makamba abo ku abo ta papia di djei, ku e mesun makamba bo ta verleng e kontrakt. Paso aparentemente pa abo Alex Osaria ku partida pais sostené pa pueblo soberano, tende bon, pueblo soberano sostené e kos aki, sostené e bagamunderianan aki ku nan ta papia semper di Hulanda, ku ta pueblo soberano bai Panama bai denunsiá Hulanda den Parlatino. Awe nan ta sostené pa tene makambanan bin maneha un kuerpo paso nan mes ta bisa bo ku nos yu teranan profeshonal no por mas. Nan no por. Nan mes ta bisa ku nan no por, nan nos buska makamba bo ta na boso lugá. Anto asina ki ene naki ta goberná e pais i mi ke bai bèk atrobe riba e enseñansa. Ha? Anto te kos aki ta pasa, mesun kos ta pasa enseñansa. Pasobra bo a buta un minister profeshonal einan manera bo a bisa, anto e minister ta bisa, no te, ta ambtenaar. Ta ambtenaar ta duna e konseho robes. Ki mishi ambtenaar ta duna abo konseho robes? Un ta profeshonal bo ta? Abo mester sa mihó ke ambtenaar tòg? Kon bo ke kere ku e ambtenaar ta duna abo un konseho robes anto bo ta profeshonal? Abo ta haña ta straño kres? Un profeshonal ta bisa bo ku e ambtenaarnan ku no ta profeshonal a dun'é un konseho robes, anto el a bira ke men mañana Dios ke ora e ambtenaar bisa bo bula den pos no, kòrda bo bula den pos. Pasobra ta ambtenaar a duna bo e konseho ei. Pasobra a aparentemente abo por lesa ni skibi no hasi nada mas. Laga nos dal un slok di Lovers hom, awa. Esta dushi pure health, awa sin florida. Chris, Hambo, awa sin florida. Un tin mas miho ke awa aki. Esta dushi hom, awa di Lovers. Awa sin florida. E sushi awa e ta bebe bon. Bo sa Chris? Anto vooral ora bo tende ke tin florida ta mas miho ainda. Masha bon, awa di Lovers. Un saludo pa nos amigo Papito van der Dijs y tambe un saludo naturalmente tambe pa Lovers cu tin nan flamante director Ossie van der Dijs. Un saludo boso tur. Si, manera nos ta papia cu den enseñansa ora bo ke eleva bo pais bo mester tin scolnan eleva. Awor cu nan ta bisa con malu e scolnan ta, Directiva tambe a cuminsa bati bel, atrobe bisa cu mester hinca sèn den enseñansa, anto e ministernan aki kico bene aki ta haci net contrali ke corta den enseñansa. Pero, loke cu ta bay pasa ta awor aki cu e minister ora el a bin parlamento e tabata basta rigido cu su contestanan si, Pero tòg e ta tin kos ku e por a kontestá pasobra realmente bèrdat e no sa, pasobra den òf e ta pretendé ken sa, pasobra ta den ministerraad nan ta disidí ki ta bai sosodé. Dus ora e bai bèk aki nanan ku tur e e e puntonan ku nos tin riba nos kachete aki ku nos ke sa detayes rondó einan, nos ta ban wak ku Manera bisa ku no ta bin otro medida, ta ki sorti otro medida nan ta bin? Paso nan tin ku saka esei di un manera of otro mester sigui tuma medida. Manera m'a bisa, 130 miyon e aña aki na medida tin ku bai bin. Ke bini 50 miyon den ambtenarij, inklusivo e meneer di skolnan ei. Dus meneer di skolnan ei, ata mi ta bolbe grita bosnan un bia mas, bosnan tambe tin ku bai entrega. Esaki e gobierno laga sa kla kla ta p'esei e ta kere haña bosnan den Jehová, bosnan a bula pipa, pero nan ta bezig ta preparando un chake pa bosnan i nan ta bezig ta preparando e chake pa nan kologa bosnan. Bosnan tambe ta bai haña sla, paso bosnan por kuri pariba pa abou, pero nan ta kuri bosnan tras te ora nan pasa e machete ei riba bosnan garganta. Kòrta bosan buta bou, pasobra bosan tambe e gobièrnu aki a bisa ku bosan ta bai entregá. I ta p'esei Van der Horst a ke pa bosan bini den Jehová, pa bo ta huntu, henter e kudde. Sa, manera kabritu huntu, e ta e e ta e ta buta bosnan huntu, ah, anto e ora ei e tin fásil, e tin bosnan den kurá kaba. Ora bosnan den kurá ei, e por kuminsá pasa su machete pasobra ta kla ta. Bo no bai nunka mina mas. Ke meni e maestro di skolnan ei, bosnan watch out kiko ta bai pasa, Ambtenarnan e mata nan kaba, mi ta kere nan sa bon bon kinan mester hasi, mi ta spera nan kòrda bon bon, pasobra mañan ku Dios ke e kuenta ta wòrdu presentá bosnan dilanti mes. Kòrda bon ke mi ta bisa, e kuenta ta wòrdu presentá bosnan dilanti. I penshonadonan, jammer genoeg ku e gobièrnu aki ku la primintí bosnan ke ta bin ku flankerend beleid, un medida lateral pa yuda suavisá e e peso ku bo sta haña ora nan a dal bo stan e 10% ei. Dal pueblo di Kòrsou tambe ku medida. Di modo henter pueblo di Kòrsou i bo stan penshonado aki lo haña un suavisashon riba e medidanan ku nan a tuma. Awe e minister di SOA ta manda bisa ku no tin sèn. Anto no ta bin flankerend beleid mas. Magina bo un gobierno cu ta priminti pueblo ke ta bay tuma medida, pero djaya banda e ta bin cu medidanan lateral, flankerend beleid e ta bay bin cune, anto awe e ta keda masacra bo, ta bisa bo mi no ta bin cu nada pasobra mi tin sèn pa haci nada. Magina bo. Anto e ora si el a pidi bo cooperacion, Peña kòrta i tuma medida kontra bo. Anta awor ta yega pa bini bienestar pa abo ku e ta bai zòrg pa e medidanan no kai pisá riba bo, awor ku e ta habri man laga bo dònter bou. A Esaki ta e gobièrnu. Habri man laga bosan kai. Anto no ta esei so. Pasobra bosnan ku ta penshonadonan, anto bosnan ku el a priminta primintí bisa ku e lei di ziekte basisverzekering no tabata korekto, ku ta bai bin un un reparatiewetgeving riba dje den tres siman ora la tuma e medidanan aña pasá ku forsa retroaktivo for di promé di januari promé di februari ora la tuma e medidanan ei riba bosnan awe e ta bin bisa bo ku sorry tanten Ku e maes di skolnan ku e amtenaren no entregá, mi no ta pa mi haña sèn ora nan entregá, pa mi haña baha bosan sueldo. Awo ku abo penshonado, abo ku la zòrg pa awe e ta sintá den fòrti, nooit gedacht wel gelukt, awe ta sintá ei den, awe ku abo a zòrg pa e na e enseñansa pa e ta sintá kaminda e ta. Ku e awe mester zòrg pa bo mañan, esaki t'e danki ku bo ta haña di dje. Esaki t'e danki. Pero bo ta kòrda bis'é ku e danki aki no ta yena bo tanki sí. Pasobra bo bashí bo ta keda. Pasobra ora el a bisa bo ta bin reparatiewetgeving, awe nos tin luna seis. Kabando un aña i mei el a gaña bosnan di pueblo. E gobierno aki a gaña e pueblo aki, gaña e pueblo di bin reparatiewetgeving, gaña e pueblo ku e ta bo ta haña flankerend beleid flankerend beleid pa suavisa e sla ku bo a haña di e medidanan ku nan a tuma riba bo. Gaña la gaña bosnan. Esaki ta bosnan danki ku bosnan ta haña di un gobierno di forma bo e traishon un gobièrnu asosial, inhustu. Un gobièrnu asina bo ta haña. Anto djayabananan, nan hendenan si ta haña trabou, nan hendenan si ta keda bon. Pasobra mi ta bin un beki kon nan ta regla nan pastechinan. Un beki mi ta bin posta. Pasobra mi ke kaba ku e parti enseñansa aki promé. Anto awor e aña aki bo ta bin shownan ku gobièrnu no tin un maneho, pasobra e minister a bin ku maneho di enseñansa awe bin bisa nos den parlamento, mientras tanto e ta tin e medidanan den su man tuma kaba fei nuebe di aprel, anto e ta bin dia diesinku. E ta bin gaña nos ku e no sa nada ata su maneho aki. Lugá e ta tin e medida kaba den su man, e kuchú ya kaba tabata hinká den nos lomba. Ha? Ta kiko bo tin na un minister inkonfiabel asina aki? Na un gobièrnu inkonfiabel! Maginá bo e tin medida pa bo, anto e ta bin un mooi weer den parlamento. Bin un mooi weer. Bin bisa di maneho ku tur kos, anto bo tin e medida ei komo un stok achter de deur pa bo klaba e pueblo aki kuné. Pero danki Dios e alumnonan, muchanan di skol a lanta kontra e gobièrnu aki, anto ora nan a mira ku e muchanan a lanta kontra nan, nan a kuri drai bèk desishon. Nan a drai desishon bèk, pero medidanan si ta bai sigui. Anto awor nan dunga medidanan via via kosnan patras ayanan hasi manera nada no ta sucediendo, no tin medida, anto medidanan ta bin djaya banda. Pasobra e fundashonnan, fundashonnan awor bosan ta bai bin, awor bosan ta na beurt, awor nan ta bai kòrta 30 miyon den bosnan. Des fidashon di deportenan ei, ya, m'a puntra meneer Asjes Cava, E ta kontestá mi, mi sa ken por kontestá mi, pero mi ta mand'é pretu riba blanku, mi ta bai mand'é koe schriftelijk p'e, anto p'e gabinete aki, mi kier si mi ta bai manda pa, bo sa Chris, mi ta bai manda pa kada un di e ministernan aki. Nuebe karta mi ta bai traha pa kada un indiká na parlamento na mi e fundashonnan ku ta kai boi nan, kua di nan nan ta kòrta, pa mi sa kuantu sèn, anto mi ta bisa e minister di finansa Jardim ei, abo totalisá pa nos sa ku nos yega 30 mion dje aña ke ainda, kua t'e fundashon ei. Anto asiosamente ku bril grandi, mas grandi ke esun ku mi tin aki, ku vergrootglas, nos ta bai sinta wak ku FDRS tambe ta riba e lista. Chris, Esun ya, esun ku nan a regla nan pastechi ke tambe ta riba lista. Esei mi ke bai wak awor. Kuantu sèn e ta bai entregá? Paso a lanta FDRS te awe e hasi nada pa deporte, e hasi nada pa provesa, e hasi nèt nèt nada ku el a primintí ke ta bai hasi. Nos tin seis luna ba tende algu FDRS a hasi efo Chris? Bosnan ku ta skucha mi òf bosnan ku ta mira mi, bosnan a mira algu ku lo sosodé eifó di FDRS? Bo no ta mira ta outo nèchi nan ta kuri bai bin den kantor nèchi? Ha? Hür un kantor saka 35.000 eldu pa drecha e kantor ku nan a hür seka hende. Seka hende no, seka friends and families. Nan a hür, ta pensa nan tin ku drecha 35.000 eldu. Anto seka e mesun manera ku ta hür e kantor, nan mester a kumpra airco. Ah, no e vergaar tòg. Ta ke boso ke gaña. Bon por laki ta ne. Inkreibel, inkreibel pero e bèrdat. Pa mi finalisá e parti di enseñansa kinan pasobra ora ta kuri bai laga nos, anto mi tin ku kòrda bisa bosnan, para bon, kòrda bon riba e e lòtnan ku nos tin, Dia di Bandera, ranka kuater, paga 30 florin. Chris? Felis Dia di Bandera ku MFK. Ranka kuater, paga 30. 30 aña di bandera. Bo ta mira e kos e ta manera e ta aki. Anto bo ta bin risibí bo outo ta dos anta. Dos oportunidat bo tin di gana. Si manera nos tabata papia ku e gobièrnu aki ku lo a primintí e pueblo aki ku nan lo ta bin ku flankerend beleid manera nan a bisa, nan lo ta bin ku tur sort di kos pa suavisá E medidanan pisá ku nan a tuma riba e pueblo aki awe ta todo lo kontrario. Awe nan a disidí ku nan ta bai kambia kos i nan no ta bini ku e flankerend beleid mas, anto e parti di mas pió ta e parti di sosial. Minister Jean Marie Francisca, Un desaster kompleto den SOW. Paso awor ki ta pasa? El a hasi di di un beerput ku el a bisa ku SOE ta, el a disidí di hasi esaki un krisis. Awor ki sí a yega ora ku tin ku buska moda, pasobra asina ki sí no ta moda di goberná. Anto e hendenan, awor esaki ta espesial pa e hendenan di tayer sosial. I tur nan mayornan. Bosnan ta kòrda kuantu e minister ke a bisa ta abusu ta hasiendo ku hendenan di banda bou ei. Abusu nan ta hasi ku hendenan di tayer sosial. Abusu ku nan a laga nan ta wèlga, ku nan no ta buska nan na kas, nan ta zòrg pa nan kuminda na drechi. Ta porkeria nan ta duna kome. E minister aki ku Pueblo Soberano sostené pa Alex Rosario ku Partido Pais, Humphrey Davelaar i esun ku lo hòrta asiento di para bai kuné, Glenn Souveran. Papia di abusá di e hendenan na banda bou. Mester kuri ku e direktiva. Un saludo pa Mayra Coffie ku e direktiva ku ta te promé. Awor ki ta kasi nan tur ta bahando kaba, nan a buta direktiva di Pueblo Soberano. Kompletamente un direktiva di nan. Magina bo, awe e hendenan ei ku nan a bisa ku ta abuso nan ta hasi ku nan, ku nan si ta bai zòrg fei promé di yanüari pa hinsa nan sèn, awe e minister ta deklará ku e no a subi nan sueldo mínimo pasobra e no tin sèn pa subi nan sueldo mínimo. Bo por maginá bo hinsa nan sueldo ku nan tin pa lag'é ta pareu ku sueldo mínimo. E ta bin bisa bo ku no tin sèn. Bo sta atende trahadónan di tayer sosial. E minister a bisa no tin sèn pa subi bosnan sueldo pa bira pareu ku sueldo mínimo. Awe gabinete Asjes ku e minister en kestion a ke bin parlamento bin bisa ku e den parlamento anto e ta grabá anto laga nan bai bisa mañan ku ta nò anto e ora mi nos ta publik'é. Nos a laga e zona den tur radio kaminda e minister mes ta bisa e no por hasié pasobra e tin sèn. Mi tine grabá. Anto nan bisa ku no ta bèrdat. Nan bai bisa ku e no ta bèrdat. Anto nan lo wak kon nos lo publiká esaki. Anto papiando di e SOW no ta for dia ku Pueblo Soberano tin e kartera aki, ku nan ya kaba nan a kambia dos minister den diesnuebe luna, nan a bin demostrá nan inkapasidat pa goberná. Bo sa dikon? Pasobra e minister promé ku ta tei, Osepa, el a yega, el a kita henter management team. Kende segun e ta e sa e kos bon, un tende nan ei. El a buta nan riba non-actief. Bo sa kuantu kaso nan a pèrdè den korte? Pero nan a keda tene nan riba non-actief. A bin e mini e esun ei mi sa ke a pas'é nan di el a bira malu, nan hib'é ku air ambulance hib'ele na Colombia etcetera etcetera. Nunka mas bo no tende nada dje meneer ei. Asina ke e kos a kaba na arroz ku koko, ni den nan programa ni nunka minda di Pueblo Soberano bo no ta mira ni tende dje meneer aki. Asina i nan a deshasí dje meneer. Us'é, lag'é hasi kosnan deskabeyá, anto despues dale un skòp, ayó, tur kos a kaba p'e. Nan a bin ku esun Jean Marie Francisca aki. Anto esaki, en bes di drecha e kos, el a hasié pió, pasobra el a tene hende riba skòrsing. E nan a bai kaso kontra di e minister. Gana e kaso den wes. Na wes. A puntra nan ki dia bo ta restablesé e señora bek na su puesto. No, el a hinka su otro hendenan kampinchinan den e posishon ei, laga nan ta sector directeur ad interim etcetera etcetera etcetera, duna nan si trabou, anto laga e hende ku la gana su kaso den korte, laga e keda kas, anto ta pag'é ku sèn di komunidat. Anto e señor a indiká ku e ke bin traha, pasobra e ke ta na trabou, e ke hasi su trabou. Ta strob'é di hasi su trabou. Anto ora a plama e management team fe otro a bai nombra nan hendenan mes aden, awe nan mesun hendenan ku nan a nombra di Pueblo Soberano a manda un karta bisa ku e maneho di e minister aki ta zorgelijk. Bo sa kiko ta wak? Kiko e ke men? E ta desastroso, malu. E mesun hendenan di nan. Anto minister ta kuri bai ku red di prensa sin invitá nan. Ta tene nan ta bin tende kon minister ta bati nan mes pa trai su loma einan. Anto awor minister ta bisa e ta bai buska un otro un team pa bin drecha e situashon di inkapasidat ku e a hinka henter e departamente aden. Pasobra tur e profeshonalnan ku tin, e minister aki ku ta supos di ta profeshonal, ku mester sa mihó, a hasi un kaos, un zoutje. Se heeft een potje van gemaakt. Asina desastroso e kos a bira den SOA. Anto e nan a gana kaso den korte. Un ta promé kaso ku ta wòrdu ganá den korte paso e SG ku ta te promé ku nan mes a nombra di Pueblo Soberano tambe mester bai korte i gana su kaso den korte paso inhustamente nan tambe a deshasí di dje. E tambe a bai gana su kaso den korte. A den korte. Bo por maginá bo ki ta pasando riba e pais aki? Bo por maginá bo ku bo ta sniki Hendenan ki kier sa nan por maneha un pais, anto net den e departamento di SOE kaminda einan e parti sosial di e komunidat akinan ku nan mester zorg p'e, ku nan mester zorg p'e parti sosial di e komunidat aki ta ta mihó, ta wòrdu tratá mas mihó, zorg pa nan atendé ku e problemanan sosial ku tin den komunidat aki pa e mesun medida ku nan a tuma. En bes di nan zorg p'esei, ta un desaster nan ta hasi den e pais aki, riba e pais aki. Anto bo sa ki ta pasa? Awor ku nan a bisa e nan e tayer sosial aki, tur e klientenan ei ku la stensi pa nan, ku nan a bisa nan den begroting, den suportuar, e ta bin? Un bin nada riba suportuar. Anto den parlamento minister ta bin indiká awor, un bin tin sèn, pensa nan sèn. Anto, ya, nan ta haña, nan ta haña oumento. Asina fásil. Nan tin oumento. Nan tin sèn. Anto bo a kabe primintí e hendenan. E hendenan a bai wèlga, keda efó, a, tin di nan keda sin kobra pa bon motibu. Anto awor bo ta gaña nan bisa nan, ya sòri, boso a bai traha kaba, a kaba. Pasobra zòrg si pa bo kompinchi traha ei den Komo interim manager zogenan pa plaka e kos ende di bo partido pa plaka e kos anto bo a bay paga esi bo a disidi pa tres luna prome bo no tin sen bo no tin sen pa hasi nada bo no tin sen pa hisa nan nan sueldo si bo ta tin sen pa paga e kompinchi di bo aki komo uniko hende Un hende so 70.000 florin pa bo dun'é trabou den tayer sosial. Paso e si a bai gana sèn. Anto bo a saka e sèn fe den e mesun tayer sosial su fondonan ku bo tin. Anto bo tayer sosial ta haña supsidio di gobièrnu. Wende sen pueblo e ta haña. Anto bo ta kohe e sen pueblo bo ta bai paga bo kompinchi, bo friends and family bo ta bai paga einan si pa e haña 70.000 florin. Bo ta haña ta abusu bo ta hasi ku e klientenan di tayer sosial? Ta asina ki bo ta papia ku bo kennan bon? Asina ki bo a bisa nan bo sta welga pasobra ta abusu otro hende ta hasi ku bo stan? Anto ta kiko e abusu abo ta hasi ku nan awoki? Kiko e kos ku abo ta hasi ku nan awoki ta? Kon bo ta yama esei? Kon bo ta yama esei? Yama nan mañan ku Dios ke manda un karta pa nan, bisa nan ki bo bisa den parlamento, pasobra e tepe mi ta draia pa nan tende. Mi ta bai, mi ta, mi tine otro, si ta djaweps awo, si ami mesun t'ei, òf ken ku ta aki, nos ta draia kaminda e minister ta bisa den parlamento. No tin sèn pa hinsa bosan sueldo. Ya, ora la kabi gaña bosan fe aña pasá ke ta bai hins'é. Anto di promé yanüari, despues di suputor, awe e ta bisa no tin nada mas, pasobra suputor a pasa sin nada di oumento di sèn pa Fundashon Tayer Sosial. Anto manchu! Lo straña mi ku e 4.3 miyon ku boso ta bai haña lo bai kòrta den nan tambe pa boso haña ménos. Pa bosnan di tayer sosial haña ménos. Maishu, mi ta bai skibi nan un karta mi sa kuantu sèn, kua fundashon ku ta kai boi kada un dje ministernan aki tin ku bai kòrta den nan pa yega e 30 miyon ei. Nan ta bai haña karta. Anto mi ke wak ki kontesta nan ta bai duna mi. Si nan ke nan ta keda duna sin kontestá, pasobra mi ta bin bisa bosnan di pueblo tòg ta kiko nan a bisa. So mi ta manda e karta pa nan, sigur sigur nan ta hañ'é. Sinta e siman aki mes nan ta bai hañ'é. Pa mi sa ta na unda nan ta bai kòrta den e fundashonnan aki ku gobièrnu ta supsidiá, ku awoki manera willekeur Manera nan a haña ta bon ken ku nan ke, ku nan amigu, ku nan kosnan, nan ta bai kòrta seka nan, no, benefisiá nan, anto kòrta riba e otronan. Ta p'esei mi ta manda puntra, anto ora e karta bin, ta unda nan ta kòrta, nos ta publiká esaki. Bot'é riba Facebook pa tur hende mira, nos ta publik'é. Boso nan ta kere, boso nan ta skapa fei mi no. Mi ta zòrg pa bosnan kontestá mi. Pasobra boso a nunga wega den parlamento, anto sigui hunga boso a wega. Awor mi ta mand'é schriftelijk. Anto boso a kontestá mi koe kens manera boso a tin kustumber di kontestá. So mi ta bisa nan, ta no mi pueblo mas e pregunta. Anto e koe kens ku boso a kontestá mi, aki na e radio mes lo mi bisa, ata, mi a puntra, mi ta lesa e vraag ku mi a hasi, e pregunta ku mi a hasi e minister, anto aki den mi ta bin lesa kiko el a kontestá bosnan ku ta pueblo. So ora e kontestá ami, no ta ami ta kontestá no, abo ku ta skuchá mi, ku ta mira mi, abo di pueblo. Anto bo stan klientenan di di tayer sosial, bo stan a mira? Bo stan a mira ku nos haña rason? Dia nos a manda un moshon pidi pa duna buta un miyon mas pa tayer sosial, moda ku bo subi bo stan sueldo, Esunnan awe ku ta bisa ta abuso nan ta hasi kontra bo, nan tur a vota kontra pa bo sa haña oumento. Pa e fundashon haña un miyon mas pa e por paga bosnan manera nan a primintí bosnan hinsa bosnan solarisnan pa e yega pariu ku minimo loon. Manera nan a primintí bo stan, pasobra nan a bisa ta abusu nan a hasi. Bo stan ta kòrda kuantu bochinchinan tur ta kuri bai awor, bo ta mira nan ta kuri bin abou i abou awor? Bo stan ta mira nan bin? Awor kisi nan ta bai skonde leu pa nan no topa ku bosnan, pasobra nan tin kuenta di rason, tin kuenta di rason di paga aki. Ya, awor kisi bo stan sero, nada, nada no ta bin afó, pasobra awor ki nan a lubida riba bosnan. Anto ma kere ta abusonan di e kos ei ta ta sniki ta e gabinete aki. E gabinete aki ku ta primintí e pueblo aki tur sort di kos i no ta kumpli. Pero si e sa di hinka man den bo saku, saka sèn, peña, bisa ke ta bai drecha balansa di pago di Kòrsou. Anto mientrastantu e ta yen sèn einan, kaminda ke mester kita, kaminda ke mester tuma medida mes. E ta laga bula bai. Aya nan si ta free writing, tur hende pa hasi loke ku nan ke. Anto aki banda nan den e pueblo bo ta kòrta, bo ta kòrta riba nan. Anto bo ke bisa awo ku bo ke tuma medida kontra e ámtenarnan kòrta riba nan pa bo haña sèn pa bo baha makina bo e prima pa penshonado. Mientrastanto aña pasá bo a bisa den tres siman. Fe na febrüari, despues promé febrüari ku bo laga lei bin den tres siman lo bo ta tin e reparatiewetgeving pa bo drecha e kos di ambtenaren. Pero nos di MFK, frakshon di MFK a manda pidi un reunion kaba riba esaki. Un dje di nan aki tin ku sali ta ki dia esei ta bai tuma na vigor, mi sa ku por ta ta otro siman djabièrnè. Pero e reunion ei tin ku bai bin. Anto mi ta kere e reunion ta bai bin promé ku reses. Anto bosan ta bai tende den e minister en kestion ku ta Whiteman pa tende di su boka awo ta kon bin lokual ke el a primintí bosnan for di aña pasá awe e no a kumpli kuné. Lo bosan bai tende tur sort di historia pero historia di ku mas ku un aña i mei pasá. Ku bo a bisa ku bo ta hasi, en por tin storia, en por tin niun sorte èsküs mas. No por tin. No por tin niun sorte èsküs mas. Pasobra e manera ku bosan ta trata e pueblo aki e no ta korekto, e no ta hustu, e no ta bon. Paso asina bo ta bisa na tayer sosial bo pinsa nan sueldo, anto bo tin un hende so bo debe paga setenta, sesenta miyon, sesenta mil eldo? Ah, un hende so bo debe paga? Have a heart amo. Bo ta bo manda bo kurason. No hasi asina ku hende. Anto bo san sa ki tipo hende nan ta. Anto paso nan ta e tipo hende nan ei, anto asina bo san ta hasi ku nan? Mi ke sa unda handicapped rights a keda. Bo san ku tin bo san boka grandi tur ora bo san ta papia ku hende saki ke saya ku abuso bo san sali defende nan? Bo san sali defende? Awe ata nan a laga ene nan na kaya. Bo san sali habri bo san boka i defende nan awo. Bisa nan ku nan kòrda kumpli ku lokual ku nan a primintí. Sali bo san defende, sali bo san papia awo. No keda ketu awo, no keda ketu. Papia! Papia pa tur hende tende ku ta un liña bo mester tin den bida. Un liña! Un kaminda bo ta kana, un vishon, un palabra, un kara. Anto konsistente. Esei bo ta haña na MFK. Un kara, un palabra, un vishon, un liña, un direkshon konsistente. Asina ki no. Asina ki no. P'esei mi ta bisa bo mester bin reforma di e lugá aki. Pasobra ta basta, ta basta ku e tipo di hendenan aki ku no bai un sort di elekshon. Nooit gedacht, wel gelukt, ta bin sinta awe komo minister, komo parlamentario, komo tur kos bin sinta awe pa dirigi un pais. Ani nan huishouding di kas nan por dirigi. Ani un pastechi nan bende nunka den nan bida. Anto nan ke bin dirigi un pais. Ta p'esei bo ta haña tur e kos aki. P'esei bo ta mira kriminalidat ta subi tòg. Pasobra minister ta por papia di fasten seat belts kontra di kriminalidat. I te awe nos no sa ta unda e ta den fasten seat belts. Ku ta den landing òf ta den take off. Fasten seat belts. Awe ta te na China e ta. Mi sa ku ta chines ta bay buska pa bin yud'é ku atrako akinan. Paso ni esei en por solushoná. Un kos chikitu di atrako te awe e tin mas ku un aña ku ta grita tur dia fasten seat belts, fasten seat belts, fasten seat belts. Nada, pero absolutamente nada. Atrakonan mira kon nan ta. Ku hende a ta poko di ayer atrobe a ataka un hende di 73 aña den su kas. Minister, bo tin heful, bo ta bo man na bo kurason. Asina ki bo ta trata hende? Alex Rosario ku tur bo boka grandi, unda bo ta? Unda bo minister ta pa zorg pa tin siguransa di e pais aki? Abo si ta kanda ku siguransa. Bo minister tambe ta kanda ku siguransa. Bo presidente di partido tambe ta kanda ku siguransa, tòg? Bosnan si ta kanda kuné. Bosnan si a puntra pa bosnan haña karga arma. Ku bosnan minister a duna bosnan so. Pasobra e otronan tin mester, pasobra e otronan no mester tin beveiliging pa nan. Pa bosnan si, pa bosnan famia si. Kaminda bo ta kana hunga grandi drenta supermerkado ku beveiliging pa riba, beveiliging pa bou, outo e afonan di start ku airco den dje, gobièrnu ta paga, ki bo tin ku nes? Ha? Gobièrnu ta paga. Kuantu miyon e kosnan yega kaba? Kuantu miyon? Ha? Pueblo ta paga. Anto e banda bo tin ke sak manda den saku den saku di trahadó bisa nan paga entrega anto abo ta judge akinan ku plaka di trahadó ku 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 plaka di pueblo ha anto bo ke kòrta den ambtenaar pero abo si ta kana ku beveiliging ku outo ku outo ta kuri bo dilanti outo kuri bo tras asta parlamentarionan tin outo ta kuri nan dilanti outo ta kuri nan tras pata pata beveiliging pariba bo bou. Nos tin reunion, beveiliging a sinta na porta kasi den reunion ta tin ta sinta riba stul di konsehero. Mi sa pakiko. Beveiliging nan tur tin ta kana kuné di koalishon. Tur! Bo makina bo? Asina ta dispidi sèn. Pero no tin sèn si. pa duna e pober hendenan di tayer sosial ku nan a pri nan mes ku e koalishon ki den su totalidat ta primintí nan. No tin sèn. Ha? No tin sèn si pa bin ku flankeerde flankeerde maatregelen, medidanan lateral. No tin sèn. No tin sèn pa drecha kosnan na skol. No tin sèn. Ha? No tin sèn pa deporte. No tin sèn. Ha? Pero abo si ta gana. Kobra bo plaka, abo si tin bo sueldo, abo si ta kana ku ku beveiliging pariba, beveiliging pa bou, outo bo dilanti, outo bo tras, asta supermarket bo ta bai, bo ta bai ku beveiliging, asta bo a tende ora ta bai dal benta na snack, beveiliging ta rondó einan te un or dos or di mardugá. Masha hopi overtime mes e nan ki ta kue. Masha hopi sèn mes tin ku paga nan. Nan nan di koalishon so, bo tende? Ta nan so. Nan so ku nan so ta gasta plaka di pueblo asina, anto e ta bin masakrá abo, sí, ku el a primintí bo ku e ta bin ku e flankeerende beleid, ku el a primintí bo ku e ta bin ku e reparatiewetgeving, ku el a primintí abo di tayer sosial ku e ta bin drecha bo bo sueldo hasié ekivalente pareu ku sueldo mínimo. En primintí bo stan, e gobièrnu ki un primintí e kos ei. En primintí ke ta zòrg di ruim op false seatbelts pa pa kriminalidat baha kinanan. En primintí. Nan bisa ku nan no ta yag riba yui tera nei. Mira kinan ta skibi tera nan. Wak den SOW, limpia nan limpia terenenan. Wak den hustisia, limpia nan limpia terenenan. Anto awo nan ta nombra un paso, bo ta extraño tòg? Un tin otro yu Kòrsou ku bo sita na e puesto ei. Ta makamba nan mester buska. Inkreibel. Alex Rosaria, Inkreibel. Nunka e no por a pensa. Anto e ta kla pa bisa ku tin Voodoo Finance. Dia abo ta sinta no, kua dje Voodoo Finance ta abo a zòrg pa e ta bon? Un ta un debe ba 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 duna e lugá aki di seis miar. Anto awe ku bo ta sinta, kuantu ba hasi e debe awoki di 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 pais Kòrsou? Kuantu e debe a bira awo? Bo san sa ku e debe a krese? E debe tabata 1.8 miar manera nan a lag'é ora nan a negoshá ku Alex Rosario aden tambe pa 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 negoshá ku e debe la keda 1.8 miar, Gabinete Schotten sinta dos aña e debe a keda mesun 1.8 miar. Gabinete Ashby un aña den un aña nan hasié di 1.8 hasié 2.3 miar. Anto fia plaka awor pa e paga debe. Pa e generashon Ku ta bin aki mester bai paga esèn bèk. Plaka fia, mesun kos ta sigui bèk atrobe. Fia plaka pa paga debe. Ta esaki ta e gobièrnu. Bosan ta kere no ta asina un ora bai ku hopi informashon nèt ora e kos ta bira kayente mi ta un señal aki ku nos mester kòrta. Mi ta kere gradisí bosan tur tòg pa e spasio e anochi djawe. Mi ta spera ku mi tin tur e tur e informashonnan ku mi a duna. Lo bosan la haña bon informashon final, saka bosan konklushon final i manera bo a primintí mi ta zòrg pa e kartanan bai pa kada un dje ministernan aki pa nos sa den e parti sosial, e fundashonnan aki, e parti sosial di e pueblo aki ku nan ta bai kòrta 30 miyon den nan, nos ke sa ta kua dje fundashonnan aki nan ta bai kòrta 30 miyon. Kuantu nan ta i kuantu nan ta nan ta kòrta den kada un di nan. Anto boso mester ta habrí ku e pueblo aki, transparente. Pasobra ta pa e pueblo, pasobra e fundashon aki ta kos ku pueblonan ta hasi. Anto nèt den nan boso ta bai kòrta atrobe. Inkreibel, inkreibel kon un gobièrnu asosial inhustu ta hasi ku un pueblo. P'esei mester bin reforma. So ora tin reforma, abo san por tuma medidanan aki mas, pasobra no ta pueblo, no ta buta bo stan sinti nan. Pasobra awor ke ku pueblo no buta bo sinti nan, pasobra awor ku bo ta sinta einan, pueblo si no por baha bo, esei si bo no ta kòrda bisa, bo ta bo bisa di reforma, abo ku ta sinta einan, pueblo por baha bo? Un ta aki kuater aña pueblo por baha bo den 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 elekshon, awor ke tampoko por baha bo tòg? Pero abo ku ta sinta ei, abo si por bin mas. Pasobra den reforma abo mester bai pueblo bai buska voto i no manera ta awoki nooit gedacht wel gelukt. Pasa bon nochi. Masha masha danki. Tin otro Ami okashon. ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.